Уӕ изӕр хорз, наргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Женеваг дискусситы радон фембӕлд цы фарстытыл уынаффӕ цыд ӕхсӕнадӕмон фӕзуаты. Егъау сӕ хайбавӕрд культурӕйы райрӕзты хъуыддагмӕ президент схорзӕхджын кодта ацы къабазы къорд кусӕджы. Цымыдисон улӕфты рӕстӕг скъола-интернаты ахуырдзаутӕ улӕфынц Згъубиры хъӕуы. Гуырдзыстоны ӕрдыгӕй тыхӕй ма спайда кӕнын, не мбӕстӕгтӕй ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдон хъысмӕт рабӕрӕг кӕнын. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны ӕхсӕн паддзахадон арӕны делимитаци ӕмӕ демаркаци ӕмӕ ӕндӕр фарстытыл уынаффӕ цыд Женеваг дискусситы радон фембӕлды рӕстӕджы. Фембӕлды фӕстиуджытимӕ уӕрӕхдӕрӕй базонгӕ кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стелла. Уагъд ӕрцыд Женеваг дискусситы радон фӕндзай дыккӕгӕм раунд. Ӕхсӕнадӕмон фӕзуаты фыццагдӕр размӕгонд ӕрцӕуынц Хуссар Ирыстоны ӕдасдзинады фарстытӕ. Фембӕлды рӕстӕджы йӕ хайадисджытӕ радон хатт ӕрдзырдтой Гуырдзыстоны рдыгӕй тыхӕй ма спайда кӕныны фӕдыл куыд Женеваг дискусситы боны фӕткы иуыл сӕйрагдӕр ӕмӕ актуалондӕр фарст, афтӕ. Джиоты Мураты ныхӕстӕм гӕсгӕ фембӕлды хайадисджытӕ ацы фарстыл фӕдзырдтой бирӕ рӕстӕг, фӕлӕ Гуырдзыстоны позици куыд цалдӕр азы, афтӕ та ныр дӕр баззад ӕнӕаивгӕ. Уый фӕстиуӕгӕн радон фӕндзай дыккӕгӕм раунды дӕр нӕ бантыст документ райсыны фӕдыл Гуырдзыстоны фарста сразы кӕнын. Направлении выработки юридически обязывающего документа, который будет согласован. Вот есть такое предложение, чтобы руководители трех государств сделали такое совместное заявление. Ну, посмотрим. Внести какие-то новшества. Ну да, то есть ну, еще раз уже по прошествии времени подчеркну, что да, действительно, наше государство придерживается принципа неприменения силы. Посмотрим, какова будет реакция грузинской стороны. Женеваг дискусситы рӕстӕджы нӕ республикӕйы делегаци Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн паддзахадон арӕнмӕ ӕввахс районты уавӕр рахуыдта куыд стабилон ӕндыгъд уавӕр, афтӕ. Уыимӕ иумӕ Джиоты Мураты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы ӕндыгъддзинад Гуырдзыстоны фарс сарӕзта 2019 азы августы мӕйы. Хуссар Ирыстоны тыхсын кӕны Знауыры районы Уистӕйы хъӕумӕ ӕввахс Гуырдзыстоны полицийы пост кӕй сӕвӕрдта, уыцы хъуыддаг. На этом раунде мы опять-таки четко заявили, что именно ситуация, созданная грузинскими властями в районе села Уиста или Цнилис, является фактором напряженности по всему периметру государственной границы. Более того, мы даже отметили, что если уже на женевских дискуссиях мы говорим о создании обстановки безопасности, стабильности в районах границ, то именно этим шагом грузинские власти ситуацию в районе Цнилис, которая до того характеризовалась как стабильная, безопасная, то есть люди там жили спокойно и в Югостинском селе Цнилис, и в ближайших грузинских селах, там Чурчана в трех килом, приблизительно в 3 километрах самое близкое село, то вот выставлением этого поста создана именно напряженность. Хуссар Ирыстоны делегаци ма Женеваг дискусситы хайадисджыты хъусдард аздӕхта нӕ паддзахадон арӕны сӕртыл ӕнӕзакъонӕй рахизыны цаутӕ кӕй фылдӕр кӕнынц, уымӕ дӕр. Нӕ делегацийы уӕнгтӕ бахатыдысты Женеваг дискусситы ӕмсӕрдӕрттӕм, цӕмӕй Гуырдзыстоны сразы кӕной бадзырды фынджы фарсмӕ ӕрбадыныл ӕмӕ скъуыддзаг ӕрцӕуой Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн паддзахадон арӕны делимитаци ӕмӕ демаркацийы фарстытӕ. Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕй ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдон хъысмӕт рабӕрӕг кӕныны фарст дӕр карзӕй раразмӕгонд ӕрцӕуы дискусситы рӕстӕджы. Напомнили о том, что это выяснение их судьбы является не просто гуманитарной акцией, но это и акт гуманности. В конце концов, их матери, их родные имеют полное право знать информацию о своих детях. И мы это расценили как, если бы грузинская сторона пошла на то, чтобы дала информацию, а мы уверены, что они знают об этом, то это был бы какой-то, может быть, маленький шажок, но в появлении доверия у жителей Южной Осетии к Грузии. Ну, представители ОБСЕ нам пообещали, что они и впредь будут активно работать над этим вопросом. Будем отслеживать ситуацию и добиваться того, чтобы наконец-то родственники этих молодых людей, напомню, одному из них не было еще и 16 лет, и вообще народ Южной Осетии получили информацию о них. Женеваг дискусситы рӕстӕджы та Хуссар Ирыстоны фарс ногӕй равдыста йӕ катайдзинад дарддӕр архайд кӕй цӕуы Гуырдзыстон НАТО-йы скондмӕ бацӕуын ӕмӕ Америкӕ ӕмӕ Альянсы ӕндӕр бӕстӕтӕ уый ӕхсӕнгарзӕй кӕй ифтонг кӕнынц, уыцы процессы фӕдыл. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, ӕппӕт ацы архайдтытӕ тӕссаг сты Фӕскавказы сабырад ӕмӕ стабилондзинадӕн. Уымӕй уӕлдай ма Гуырдзыстоны хицауад дарддӕр архайы дунеон ӕхсӕнады фӕсайыныл мӕнг информаци сын дӕтгӕйӕ. Зӕгъӕм, знон социалон хызӕгты фӕзынд информаци, зӕгъгӕ, Гуырдзыстон бахатыд ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ӕппӕтдунеон организацимӕ, цӕмӕй Хуссар Ирыстон ифтонг ӕрцӕуа коронавирусы ныхмӕ вакцинӕйӕ. Коллеги опять постарались отвести так, заявление грузин о том, что они пытаются нам оказать гуманитарную помощь. Мы еще раз сказали, поблагодарили их за ту помощь, которую мы от них не получаем и не ждем, и не хотим от них. В частности, вы, наверное, даже видели, вот вчера появилось сообщение о том, что власти Грузии предлагают вакцину Южной Осетии и Абхазии, то есть жителям Южной Осетии и Абхазии. И это прозвучало, и уже сегодня, видимо, вы видели из реакцию нашего Министерства иностранных дел. То есть они предлагают нам вакцину, которой у них у самих нету или не хватает. А я лично сказал, что это не более чем, опять-таки, политический шаг. Базырты Стелла, Гуыззӕттаты Сӕрмӕт, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Боныгъӕд фадат куы радта, уӕд ӕппӕт куыстытӕ дӕр фӕуыдзысты ӕмгъуыдмӕ. Инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты нӕ горӕты хицӕн уӕнгтыл куыст цӕуы канализаци ӕмӕ доны хӕтӕлтӕ капиталонӕй сцалцӕг кӕныныл. Аразджытӕн ныронг саразын цы бантыст, уый бынаты федта нӕ исӕн къорд дӕр. Паддзахадон унитарон куыстуат «Водоканал» ӕрӕвнӕлдта инвестицион программӕйы фӕлгӕтты канализацион хызӕгтӕ капиталонӕй сцалцӕг кӕныны куыстытӕ. Канализациимӕ доны хӕтӕлтӕ баиу кӕныны куыст цӕуы Мирная ӕмӕ Плехановы уынгтыл. Ацы хаххы арӕзтад фадат ратдзӕн ныронг хӕдзӕрттӕ иугонд цы хаххмӕ уыдысты, уыл уӕз фӕкъаддӕр кӕнынӕн. Объекты куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц дыууӕ бригадӕйы. Алкӕцыйы сконды дӕр ис цыппар кусӕджы ӕмӕ техникӕйы цыппар иуӕджы. Ацы бон та куыст цӕуы канализацийы хӕтӕлты арӕзтадыл. Уый фӕстӕ та ӕрӕвналдзысты доны хӕтӕлты арӕзтад ӕмӕ ног хызӕгтӕм цӕрӕн хӕдзӕрттӕ баиу кӕнынмӕ. Кӕд сын боныгъӕд фадат радта, уӕд ӕппӕт куыстытӕ дӕр фӕуыдзысты дыууӕ мӕймӕ. Помимо этих трех улиц у нас к выполнению также еще четыре улицы. Это улица Идийская. На этой неделе мы собираемся приступить к выполнению работ. И улицы Санакоева, Нартовская и Московская. Также по плану, по поручению администрации города у нас были пять домов на замену коммуникаций. И шестой дом – это у нас Табулова, 72, где сейчас ведутся на данный момент работы. И мы к концу недели тоже собираемся сдать объект. Остальные улицы Сталина, 86 А и Б, Миротворцев, Героев 31А и улица Табулова, 80, они уже, мы там завершили работы. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты паддзахадон унитарон куыстуат «Водоканал» ацы бонты ӕрӕвналдзӕн Саулохты Мухтары уынгыл арӕзтадон цалцӕггӕнӕн куыстытӕм. Ныры рӕстӕджы та куыст цӕуы абонентты магистралон хызӕгмӕ баиу кӕныныл ӕмӕ йӕ фӕуыдзысты ацы къуырийы кӕронмӕ. Бязырты Стелла, Цоциты Марианна, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд абон. Ӕрвылбон дӕр цӕрджытӕ ӕвзарынц тасдзинад. Къуайсайы горӕтӕй ис бирӕфатерон хӕдзӕрттӕ, кӕцытӕ сты аварион уавӕры. Экспертизӕйы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ, уыдон ӕнӕмӕнгӕй дӕр хъӕуы ахафын. Уымӕ гӕсгӕ бынӕттон цӕрджыты ныфс ис, нӕ республикӕйы къухдариуӕгад ацы проблемон фарстмӕ кӕй аздӕхдзӕнис лӕмбынӕг хъусдард. Горӕт Къуайсайы иу хай цӕрджытӕ кӕнынц фӕдисы хъӕр. Уыдонӕн сӕ бирӕфатерон хӕдзары фарсмӕ цы аварион цӕрӕн бӕстыхай ис, уый у ныккӕлыны ввонг ӕмӕ тӕссаг у фыдбылыз ӕрцӕуынӕй. Ардӕм ӕввахс цӕры бирӕ бинонтӕ, кӕцытӕ алы бон дӕр тасимӕ цӕуынц ацы аварион бӕстыхайы фӕрсты, уымӕн ӕмӕ фатертӕм ӕндӕр бахизӕн нӕй. Цӕрджытӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ бахатыдысты администрацимӕ ацы кӕлӕддзаг хӕдзар ныпырх кӕныны тыххӕй, фӕлӕ уымӕн фӕрӕзтӕ кӕй нӕй, уымӕ гӕсгӕ хъуыддаг къуылымпы кӕны. Администрация дыстан загътам сӕмбӕлӕм. Сӕ ӕхсадон нӕй. Мӕн еттан систой мӕнӕ листытӕ ӕртӕсты. Мӕн та вала кӕвдауарма песок эт кӕнын, цемент нӕй. Мӕ дуртӕ хауынч мӕм свӕрдта дыууӕрдӕм розбош кӕнч. Ацы бӕстыхай рагӕй ничиуал цӕры, йӕ цӕрджытӕн сӕ фылдӕр цӕрынмӕ фӕцыдысты ӕндӕр рӕттӕм. Йӕ къултӕ сты дойнаг дурӕй. Уӕды рӕстӕджы бетонный конструкцияджынӕй, то есть несущий конструкциятӕ дӕр сты дойнаг дурӕй. Ма землетрясение рӕстӕджы ныскъуыдтӕй практически уыцы хӕдзар нал бӕззы. Геннадий Геронтович Къуайсы администраци обращаться кодта райхалӕндомӕй, ма уымӕ дӕр нӕу нӕ бон бавналын нӕ технический оценка. Ма уже документтӕ нӕ къухы куы необходимо снести къумиа ныппырх кӕнӕм, уӕд уже йӕ райхалдзысты. Дзауы районы администрацийы банысан кодтой, зӕгъгӕ, Къуайсайы ахӕм аварион хӕдзӕрттӕ ис цалдӕр. Ӕмӕ мифарасы нӕуӕдзӕм азы уӕрӕсейаг специалисттӕ цы экспертизӕтӕ сарӕзтой, уый хатдзӕгтӕм гӕсгӕ уыдон хъӕуы ахафын. Фӕлӕ уӕдӕй рацыд бирӕ рӕстӕг ӕмӕ та сын ныр хъӕуы ногӕй экспертизӕ саразын. В соответствии с тем, что возможность стыр уый тыххӕй сӕ фӕндыди афтӕ, чтобы не ремонтировать и не это самое, а снести и восстановить потом. Бирӕтӕ уыди уыцы хӕдзӕрттӕй на снос, бирӕтӕ нӕви бахаудта ремонтмӕ дӕр, то есть нӕви были признаны уыцы рӕстӕджы как бы аварийнытӕ. Фӕлӕ стӕй, куыд ӕй зонӕм, афтӕ Союз ныппырхи, ницыуал уыди. Землетрясение фӕстӕ ам бирӕ корпустӕ хъуамӕ уыдаиккой вообще снесённые. Ис нӕм гӕххӕтт, что они подлежат сносу. Однако систой дыууӕ этажты кӕмӕйдӕрты и сӕ ныууагътой афтӕмӕй. 20 домов должны были снести. Список муниципальных домов города Къуайса, подлежащих сносу. 20. Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг ма йӕ ныхасмӕ куыд бафтыдта, уымӕ гӕсгӕ Къуайсайы горӕты администрацийы къухдариуӕгад фӕнд кӕны ӕввахс рӕстӕджы арӕзтады министрадмӕ куырдиат бадӕттын, цӕмӕй ноджыдӕр иу экспертизӕ саразой ӕмӕ саргъ кӕной аварион хӕдзӕрттӕ цы уавӕры сты, уымӕн ӕмӕ скъуыддзаг ӕрцӕуы ацы фарст. Хӕсгонд ӕрцыди Къуайсы администрацийӕн, цӕмӕй Министерство строительствомӕ ӕрвитой документтӕ ӕмӕ ссӕуой, феной сӕ, ма сын радтой уыцы хӕдзӕртты состояние нӕуӕгӕй. Уымӕн ма 90 годӕй фӕстӕмӕ ма уыди землетрясение да 2009 годы дӕр дзӕбӕх тыхджын уыди зӕххӕнгуыст. Ма сӕ ногӕй фенын хъӕуы уыцы решениемӕ гӕсгӕ уже будем оперировать. Есть ахӕм возможности дӕр, кӕд уынӕн незначительные, практически уадиссаг ницы пострадать кодтой, сӕ конструкциятӕ фидар сты. Но в связи с этим, то есть возможность отремонтировать есть. Аварион хӕдзӕрттӕ ноджы тынгдӕр хӕлынц, ӕмарӕх цы зӕххӕнкъуыстытӕ ӕрцӕуы, уыдон фӕстиуӕгӕн. Цӕрджытӕ тӕрсынц, уыдон куы ныккӕлой, уымӕй ӕмӕ ма сӕ ныфс ис республикӕйы къухдариуӕгадӕй. Уыдон курӕг сты, цӕмӕй сын рӕстӕгыл ӕркӕсой сӕ фарстмӕ ӕмӕ сӕ бахизой фыдбылызӕй. Кокойты Анжела, Чехойты Альзина, Арсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Ӕнӕ культурӕ, ӕнӕ ӕвзаг, ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ традицитӕй уӕвӕн нӕй иунӕг адӕймагӕн дӕр, иунӕг нацийӕн дӕр. Банысан кодта президент Бибылты Анатолий йӕ раныхасы. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг раарфӕ кодта культурӕйы кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн ӕмӕ къорд кусӕгӕн та радта хицӕн паддзахадон хорзӕхтӕ. Церемонийы уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Дунейы бирӕ ис ахӕм профессийыл хӕст адӕймӕгтӕ, кӕцытӕ хъарм ахаст, уарзондзинад ӕмӕ циндзинад лӕвар кӕнынц ӕндӕртӕн. Ахӕм адӕймӕгтӕм ахӕссӕн ис культурӕйы къабазы кусджыты. Ӕнӕ уыдон хайадистӕй бацӕттӕгӕнӕн нӕй иунӕг бӕрӕгбонӕн дӕр, ӕмӕ уыдон алы хатт дӕр архайынц нӕ зӕрдӕтӕ барухс кӕныныл, хорз зӕрдӕйы равг нын балӕвар кӕныныл. Культурӕйы кусӕджы бон банысан кӕнынмӕ йӕ организатортӕ равдыстой бӕрнон ахаст, бацӕттӕ кодтой бирӕ алыхуызон цымыдисон музыкалон номыртӕ. Вместе с вами одной дружной командой. И прежде всего я хочу вам сказать: добро пожаловать в мир искусства. Добро пожаловать в мир культуры, без которой нет жизни. Я очень хочу, чтобы вы сегодня сказали: да, великая сила – это искусство. Я особо хочу Хочу обратиться сегодня к руководству республики, который почтил своим вниманием и пришел сегодня к нам. Анатолий Ильич, все знают ваше отношение к культуре. Спасибо вам большое. Спасибо вам большое за то, что культуру не оставляем рядом, а прямо берем с собой. За то внимание, которое у нас сегодня идет от вас. Бӕрӕгбонон изӕры хайад ӕрмӕст бынӕттон артисттӕ нӕ райстой, фӕлӕ ма Санкт-Петербургӕй ӕрхуыдтой дыууӕ ӕвзонг артисты, Тадтаты Григорий ӕмӕ Аннайы, кӕцытӕ сты ӕхсӕнадӕмон конкурсты лауреаттӕ. Бӕрӕгбонон программӕ уыд хъӕздыг, бацӕттӕгонд ӕрцыд бирӕ ирд номертӕ. Концертон программӕйы хайад райстой ӕвзонг артисттӕ дӕр, кӕцытӕ сӕ арӕхстдзинадӕй барухс кодтой ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ. Мӕ хӕлӕрттӕ, ме мбӕлттӕ, нӕ фехъуыстон, ма зӕгъут. Абон у мӕ гуырӕн бон, ӕмӕ хонын иуылдӕр. Ма-иу байрӕджы кӕнут, нӕ ӕрлӕвӕрдта. Президент Бибылты Анатоли арфӕ ракодта ацы профессийыл хӕст адӕмӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, культурӕмӕ хауынц бирӕ цардуагон фӕдыздӕхӕнтӕ, ӕнӕ культурӕ, ӕнӕ взаг, ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ традицитӕй уӕвӕн нӕй иунӕг адӕймагӕн дӕр, иунӕг нацийӕн дӕр. Мах та ирон адӕм хъӕбатыр аланты фӕдонтӕ, хъӕздыг стӕм нӕ культурӕ ӕмӕ аивадӕй, банысан кодта нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг. Культуру можно объяснять, но культуру показывать тяжелее всего. Начиная от детских лет, от культуры в семье, культуры семьи и заканчивая уже культуру масштабной на уровне республики, на уровне уже тех сфер деятельности, которые мы относим к культуре. Я всех поздравляю. Я желаю всем нам, потому что культура не может быть только культурой работников этой сферы. Культура, она наша, и вы продвигаете культуру в целом Республики Южная Осетия. И насколько эти успехи есть, мы все знаем. Достижения действительно у нас есть. И я думаю, что это не предел тех возможностей, которые каждый из вас имеет. Я уверен, что в обозримом будущем мы с вами будем наблюдать те достижения наших творческих коллективов, которые будут, без сомнения, выступать на серьезных площадках. Культурӕйы къабазы сӕ лӕггӕдтӕ ӕмӕ сӕ фӕстиуӕгджын архайды тыххӕй цалдӕр адӕймаджы хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕй. Хуссар Ирыстоны адӕмон артисты ном лӕвӕрд ӕрцыд Таймураз Мкртычянӕн. Уый бирӕ азты фӕкуыста нӕ драмон театры ӕмӕ областон радиокомитеты дикторӕй. Адӕмон ахуыргӕнӕджы кадджын ном та лӕвӕрд ӕрцыд Тыбылты Салимӕйӕн. Ахуыргӕнӕгӕй кусгӕ уый схъомыл кодта бирӕ фӕлтӕртӕ. Присвоить почетное звание Народный артист Республики Южная Осетия Мкртычану Теймуразу Андреевичу. Тибиловой Салиме Михайловне. Хицӕн професситы адӕймӕгтӕ, музыканттӕ, кафджытӕ, артисттӕ, ахуыргӕнджытӕ, нывгӕнджытӕ, культурӕйы къабазмӕ комкоммӕ ахаст, уыдон паддзахады сӕргълӕууӕг схорзӕхджын кодта кады грамотатӕй. Афтӕ ма культурӕйы къабазы къорд кусӕгӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты сгуыхт ахуыргӕнӕджы, культурӕйы сгуыхт архайӕджы ӕмӕ сгуыхт кусӕджы кадджын нӕмттӕ. Присвоить почетное звание заслуженный художник Республики Южная Осетия Бекоеву Хоху Георгиевичу. Присвоить почетное звание Заслуженный артист Республики Южная Осетия. Догузовой Сабине Хазбиевне, солистке вокального ансамбля «Буланак» при управлении культуры, молодежи и спорта администрации города Цхинвал. Культурӕйы кусӕджы боны цытӕн бацӕттӕгонд ӕрцыд бӕрӕгбонон мадзал цытджын хайы фӕстӕ, адарддӕргонд ӕрцыд музыкалон номыртӕй. Оттаты Алена, Бететы Алим, Гасситы Арсен, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Фӕхуыздӕр се нӕниздзинад, стӕй пайдаимӕ ӕрвитынц сӕ улӕфты рӕстӕг. Президент Бибылты Анатолий Хуссай скъола-интернаты ахуырдзауты иу къорд ныртӕккӕ ис Згъуыбиры хъӕуы хосгӕнӕндон Аландоны. Рӕзгӕ фӕлтӕр ам ӕрвитынц цымыдисон рӕстӕг ӕмӕ сӕ тӕлмӕнтӕ нӕ басусӕг кодтой нӕ исӕн къордӕй дӕр. Цхинвалы скъола-интернаты дӕс ахуыргӕнинаджы ӕмӕ дыууӕ раздзогы сӕ уалдзыгон улӕфт ӕрвитынц нӕ республикӕйы иууыл рӕсугъддӕр бынӕттӕй сӕ иу Дзауы районы Згъубиры хъӕуы хосгӕнӕндон Аландоны. Ахуырдзауты раздзог Харебаты Маринӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ сывӕллӕттӕн ацы улӕфты рӕстӕг сорганизаци кодта президент Бибылты Анатоли. Мы написали письмо на имя уполномоченного при президенте по правам ребенка Тани, Тани Цховребовой. Ну, она тоже, посмотрев диагнозы детей, она тоже посчитала, что на самом деле было бы неплохо. Ну и, конечно, этот список потом пошел по инстанции, дошел до нашего президента. Анатолий Ильич поддержал эту идею. И благодаря ему вот наши дети находятся теперь в этом пансионате. Он оплатил их лечение и нахождение в пансионате на неделю. Улӕфджытӕ бон дыууӕ хатты райсынц ваннӕтӕ минералон донӕй, кӕцыйӕн ис хосгӕнӕн миниуджытӕ. Уый сын ӕххуыс кӕны ӕрхджытӕн, нуӕрттӕн, буары цармӕн ӕмӕ тугдадзинтӕн. Сӕ ахуыргӕнӕг куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕ ныридӕгӕн дӕр сӕхи ӕнкъарынц хуыздӕр. Девочка у нас одна с проблемами сустава, и уже вчера она сказала, что ей полегчало, что у нее практически ножки уже не болят. Мӕнӕй рысти мӕ къӕхтӕ. Мӕ ӕз ардӕм ӕрбацыдтӕн мӕ къӕхты тыххӕй. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, дзӕбӕх у. Проекты хӕсгӕнӕг Босыкты Владимир уымӕй размӕ суӕртты дӕтты экспертизӕмӕ арвыста горӕт Пятигорскмӕ, курортологийы уӕрӕсейаг зонад басгарынӕдты институтмӕ ӕмӕ сын скодтой стыр аргъ. Сывӕллӕттӕн ам цӕттӕ кӕнынц хӕрзад хӕринӕгтӕ, кӕцытӕ сын ӕрцӕттӕ кӕны Босыкты Владимир йӕхӕдӕг. Сывӕллӕттӕй бирӕтӕ ӕнкъардӕй банысан кодтой, зӕгъгӕ сӕ улӕфты рӕстӕг фӕуд кӕны, фӕлӕ нын зӕрдӕрухсӕй радзырдтой ам куыд улӕфынц, уый тыххӕй. Я сюда приехала, чтобы подлечить свое здоровье. Я когда приехала, мне сразу тут понравилось. Я это, каждые 2 дня принимаю ванны. Мы тут играем, мы еще сидим вечером перед камином, греемся и смотрим телевизор дружно вместе. Я благодарю дядю Вову, он очень вкусно готовит, питание у нас очень хорошее. Мне очень тут нравится. Хосгӕнӕндоны территорийыл арӕзт ӕрцыдысты цалдӕр беседкӕйы. Ӕввахс рӕтты та бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд бынӕттӕ сатӕг уӕлдӕфмӕ рӕстӕг ӕрвитынӕн. Ам ис физонӕггӕнӕнтӕ дӕр. Кокойты Анжела, Джиоты Оксана, Харебаты Арнольд, Цыхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Цхинвалы кӕронмӕ бахӕццӕ скъоладзауты хсӕн горӕты гом турнир волейболӕй ерысты хӕд райстой ӕнудӕс командӕйы. Хъӕзтыты уыцы иу рӕстӕджы уагъд цыдысты республикон комплексон спортивон скъола ӕмӕ ӕхсӕзӕм скъолайы спортивон залы. Лӕппуты хсӕн фыццаг бынат бацахста Къуайсайы скъолайы командӕ, дыккаг бынатыл ацыд гимназ Альбион ӕмӕ ӕртыккаг та ссис фыццӕгӕм скъолайы командӕ. Чызджыты хсӕн иууыл цӕттӕдӕр рацыдысты гимназ Альбионы ахуырдзаутӕ, дыккаг бынат бацахста Къуайсайы командӕ ӕмӕ ӕртыккаг бынатмӕ та рахызтысты ӕхсӕзӕм скъолайы ахуырдзаутӕ. Хорз турнир рацыдис, алы дӕр ӕй куыд загътон, афтӕ аразын байдайын, мӕ сывӕллӕттӕ сӕхи цӕттӕ кӕнын байдайынц. Ирон дӕр бацӕттӕ кодтой тынг дзӕбӕх, тынг карз хъӕзтытӕ уыдис, мӕн афтӕ интересный хъӕзтытӕ, азартный хъӕзтытӕ. Мӕ фӕнды зӕгъын, стыр бузныг зӕгъын сӕ ахуыргӕнджытӕн, кӕй бацӕттӕ кодтой турнирмӕ сӕ командӕтӕ иууылдӕр. Мӕ мамӕ отдельно фӕнды стыр бузныг зӕгъын Джиойы Валерий Загирсановнӕн, судьятӕн мӕ Кокойты Эдикӕн. Цалынмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм фыццӕгӕм апрелы нӕ бӕстӕ боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕсӕст уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 4 градусы, ивгӕсӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 2 градусы, ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 6 ӕхсӕв 1 градус уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕсӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 3 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 3 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлд нӕ эфиры.